fais du mieux comme on peut pour pas s'en mettre plein le nez. Du mieux comme on peut pour pas marcher à côté de nos pensées, de mes pensées. On pourrait, si tu veux, laisser s'émanciper nos sentiments en attendant de faire si on veut machine arrière. Et pourquoi pas tout recommencer, la tête à l'envers, sans s'essouffler. Je ferais n'importe quoi pour un cinéma dans tes bras. Moi, je suis pas comme ça, je suis pas ce que tu crois. Une fille un peu fière avec les idées claires. Je suis pas comme ça, je suis pas ce que tu crois. Une fille ordinaire avec les pieds sur terre. Je touche plus par terre. Je touche plus par terre. Je veux bien te mentir pour te garder, m'évanouir, ne plus respirer, t'ouvrir les yeux pour plus me sentir seule. Me faire des bleus et faire la gueule, sans faire la gueule. Je serais pas ta mère, pas en secret ta secrétaire. Moi, je suis pas comme ça, je suis pas ce que tu crois. Une fille un peu fière avec les idées claires. Je suis pas comme ça, je suis pas ce que tu crois. Une fille ordinaire avec les pieds sur terre. Je suis pas comme ça, je suis pas ce que tu crois. Une fille un peu fière avec les idées claires. Je suis pas comme ça, je suis pas ce que tu crois. Une fille ordinaire avec les pieds sur terre. Je touche plus par terre. Je touche plus par terre. Sans amour, à 13h20, ça me déchire de me dire qu'il est tard pour un matin. J'ai déjà le cafard d'avoir fait des cauchemars, j'étais un assassin. La nuit dernière se glissait une vipère dans le creux de mes reins. Je t'en supplie, la vie est ralentie. Je n'arrive plus à pédaler. Oui, je t'en prie, la vie est ralentie. Je sens que mes 15 ans vont m'avaler. Bonsoir tout le monde, vous allez bien? Tant de bombes se faufilent dessous mes draps. Je trouve pas la terre, je m'écume mal dans le Sahara. J'avance à contre-courant, je mens quand il ne faut pas. Je perds du temps tout le temps à me demander ce que je fous là. Je t'en supplie, la vie ralentit. Je n'arrive plus à pédaler. Oui, je t'en prie, la vie ralentit. Je sens que mes 20 ans vont m'attraper. Ah, vont m'attraper. Ah, ah. À quoi je pense quand je pleure, où sont mes rêves d'enfant? Je perds confiance et j'ai peur de perdre mes sentiments. Je vois le temps accroché au poignet de tous ces gens. Si seulement ils pouvaient se figer sur un beau moment. Je t'en supplie, la vie ralentit. Je n'arrive plus à pédaler. Oui, je t'en prie, la vie ralentit. Je sens que mes 30 ans
je t'en supplie, la vie ralentit, je n'arrive plus à pédaler. Oui, je t'en prie, la vie ralentit, je sens que mes 30 ans m'ont rattrapé. Merci. Merci beaucoup. Vous allez bien ? Cool. Je voulais vous dire deux choses très importantes avant d'aller plus loin. La première chose, j'ai un voisin de palier. Toi aussi. Ouais, mais moi, il s'appelle François. Et je vous présente François. Et avec François, depuis quelques temps, bah, on se voit. Alors ça, c'est la première chose. La deuxième chose importante, c'est que je suis bélier. Alors vous vous dites, on s'en fout. Je ne suis pas n'importe quel bélier, je suis bélier ascendant balance. Est-ce qu'il y a des béliers ascendant balance ce soir ? C'est assez rare, en fait. Et en fait, je l'ai appris il n'y a pas très longtemps, que j'étais à Bélier ascendant balance, c'est la gardienne de mon immeuble, Madame Planchet. Tu la connais, toi, Madame Planchet ? Merci. Elle a voulu me faire mon thème astral. On a tendance à oublier l'importance d'un thème astral pour se construire soi-même. Alors, Bélier ascendant balance, ça donne ça. Borderline. Avec sa vision simpliste et sans nuance des choses, ce bélier est tiraillé entre ses élans et ses envies passionnelles. Un certain goût du drame se mêle à ses pulsions, a tendance à se voir un peu trop en héros de roman au détriment de l'élément constructif. J'ai pas compris, tu sais, le truc de l'élément constructif. Lorsque les gens sont malheureux et le temps capricieux, toute nue sur une peinture, je suis la comtesse de Ségur. Si même la vie me fait des fleurs, à genoux sur mon bonheur, debout sur mon vélo, je suis Marilyn Monroe. Mon thème astral ne prédit rien de bon. Est-ce la faute des étoiles ou la faute à Pluton? Si je danse nu dans mon salon, madame, lorsque les vieux sont malheureux et le temps capricieux, toute nue sur une peinture, je suis la comtesse de Ségur. Et si j'aime romancer ma fille dans une pluie de confettis, les enfants du paradis, je suis, si je veux, Arletty. Mon thème astral ne prédit rien de bon. Est-ce la faute des étoiles ou la faute à Pluton? «
si j'avance à reculons. Padam, padam. Mon thème astral ne prédit rien de bon. Est-ce la faute des étoiles ou la faute à Pluton? Si je danse nu dans mon salon, padam, padam. Merci. Je ne sais pas si vous êtes au courant, en fait. Enfin, à mon avis, vous êtes au courant que depuis le 1er juillet 2016, notamment dans les grandes surfaces, à plein d'endroits, nous n'avons plus le droit de nous servir de ça. Nos enfants donc ne connaîtront donc jamais l'utilité du sac plastique. Ils s'imagineront peut-être que ça sert à décorer la mer ou les bords de route. C'est donc un objet collector que j'ai entre les mains qui peut également servir à ça. Pyjama, mes tartines au petit matin. Je zonnais canapé devant une émission qui parlait couche d'ozone, pic de pollution. Quelle angoisse, que puis-je faire, petit citoyen? Et depuis ce beau jour, je trie mes déchets, emballages et cartons dans la poubelle jaune. Faut regarder l'étiquette, ça demande des neurones. Si je me trompe, la gardienne va me détester. Depuis, j'ai bonne conscience, même si je comprends pas si tout cela a un sens. Et bien sûr, je ne vais plus qu'au magasin bio pour acheter mes carottes 12,50€. Même quand je suis en vacances en Poitou-Charentes, on se croirait à Paris et moi une bobo. Mais j'ai dû me racheter un gros dictionnaire, même si ça a coûté la vie à un chêne. Mais j'avais pas le choix, fallait que je comprenne le nom des habitants de mon frigidaire. Pep Goji, graines et algues et acérola. Petit épeautre et bourrage, charbon végétal, propolis, guarana et gelée royale. Aïe, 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 aïe. Depuis, j'ai bonne conscience, même si je comprends pas si tout cela a un sens. Moi, je garde précieusement les bouchons plastiques. On m'a dit que les gens peuvent les transformer en fauteuil à roulettes pour handicapés. Ouais, comme quoi recycler, c'est un peu magique. J'ai arrêté de manger des poissons d'élevage, car ils prennent, il paraît, des antibiotiques. Moi, je prends ceux qui viennent de la mer Baltique, plein de plomb, de pétrole, comme ils sont sauvages. J'ai bonne conscience, même si je comprends pas si tout cela a un sens. Dernier couplet, François. Je voulais pousser la perfection chez moi. Je me suis même construit des vraies toilettes sèches. Disons, pour être honnête, plutôt demi-sèches. Je remplis la cuvette de la sueur du chat. Quand je vois les efforts que je fais tout le temps pour qu'elle fonctionne mieux, ma petite planète, il faudrait que le bio, tout le monde s'y mette. À Gaza, en Syrie, en Afghanistan. 3, 4. Et depuis, j'ai bonne conscience, même si je comprends pas si tout cela a un sens. Allez, tous ensemble ce soir. Et depuis, j'ai bonne conscience, même si je comprends pas tout ce qu'on peut plus faire en France.
Merci. Merci beaucoup. Je reste quand même persuadée d'un truc, c'est que avant de faire disparaître le sac plastique, on devrait trouver une solution pour les enfants malades en voiture. Ah oui, on a une petite surprise avec François. En fait, selon les régions dans lesquelles on joue, on essaye d'écrire à chaque fois des nouvelles chansons en fonction des spécialités, du coin, de ce qui vous fait vibrer. Donc vous, ici en Île-de-France, qu'est-ce qui vous fait vibrer ici, vraiment? Vous le savez tous, forcément. C'est vrai. C'est pas ça. Le jambon de Paris, d'accord. C'est ce qui vous fait vibrer, madame. Moi, je juge personne. Je pense que c'est bien de s'exprimer, de répondre aux questions, sincèrement. C'est même touchant. Et alors, non, en fait, vous osez pas le dire. En fait, on vous a écrit une chanson sur le patinage artistique. Voilà. Et on est très émus avec François. On espère qu'on va pas se tromper. Elle s'appelle Isabelle, mais tout le monde dit Isa. Née à La Rochelle, en 83, dans les loges elle essaye, mais vraiment ne sait pas, fossile ou rimmel, comment faire un choix. Elle s'appelle Lui, il s'appelle Sergueï, athlète en exil. Il a grandi à Kiev, après Tchernobyl. Un corps surnaturel, des bras comme mes cuisses, un grand sourire XL, genre pub pour dentifrice. Il s'appelle Isabelle et Sergueï ont mis leur collant, des paillettes et trop de strass, un couplet d'opérettes, une affaire d'argent, les lois du patin à glace. Les lois du patin à glace. Lui, il rêvait d'ailleurs de quitter l'Ukraine. Elle voulait les fleurs, un soir être reine. Ils ont conclu ce pacte qui depuis les unit. Voici le dernier acte, après c'est fini. Il rêvait. Elle voulait. Elle s'appelle Isabelle et Sergueï font suer leur colon sur un air de Vangelis. Un couple d'opérettes, une affaire d'argent. C'est les combines de la glisse. C'est les combines de la glisse. Un saut qui part en vrille, le mal du pays. Pour lui, c'est la quille. Direction Orly. Quelques roses sur la glace, une ovation polie. Elle s'en va, hélas, sans un regard pour lui. Il rêvait. Elle voulait. Elle s'appelle. Il rêvait. Elle voulait. Isabelle et Sergueï quittent leur collant dans les vapeurs du vestiaire. Un couple d'opérettes, une affaire d'argent. Du décor, le triste envers. Isabelle et Sergueï ont mis leur collant, des paillettes et trop de strass. Un couple d'opérettes, une affaire d'argent. Les joies du patin à glace. Les joies du patin à glace. Les joies du patin à... C'était pas terrible, on va le refaire mieux. Les joies du patin à...
là, on ne regrette pas d'avoir écrit une chanson pour vous. Merci. François. Oui. Tu sais, faut que tu t'émancipes un peu. Hein. Moi, je pourrais pas tout le temps être là non plus. Tu sais ce que je veux dire ? Tu comprends ? Jalousie me fait tellement mal à la tête. Et ta philosophie, garde-la pour Yvette. Ça y est, c'est décidé, je pars pour de bon. Oh, la mauvaise idée, on connaît la chanson. Allez, viens, retiens-moi. Ne me crois plus quand je te dis, oh, c'est fini, allez, viens. Retiens-moi, sinon on n'ira plus au paradis, allongé dans le lit. Et je jure sur ta tête que je pars demain. Ma vie sera plus chouette quand tu seras plus loin. Je me vois déjà entouré de garçons. C'est bon, c'est des mensonges, ne me fais pas la leçon. Allez, viens, retiens-moi. Ne me crois plus quand je te dis, oh, c'est fini. Allez, viens, retiens-moi. Sinon, on n'ira plus au paradis. De l'amour et du temps qui court. Fais-moi n'importe quoi, fais-moi rire tous les jours. Et pour la centième fois, empêche-moi. Je t'en prie, mon amour, ne m'écoute pas. Allez, viens, retiens-moi. Ne me crois plus quand je te dis, oh, c'est fini. Allez, viens, retiens-moi, sinon on n'ira plus au paradis, tous les deux dans le lit. Allez, viens. Si le temps nous échappe de temps en temps, même si le temps nous rattrape dans 10 ou 20 ans, dans 10 ou 100 ans. Allez, viens, allez, viens, allez, viens, allez, viens, allez, viens, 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 saute par la fenêtre, allez, viens, viens, prends-moi la tête et prends-moi dans tes bras. Sens-moi fort, sens-moi fort, sens-moi fort contre toi. Sens-moi fort contre toi.
Allez, viens, viens, viens. Allez, viens, viens. Allez, viens. Et après, on verra bien. Merci. Vous n'avez pas envie de vous suicider, ça va? Toi non plus, François. François. Qu'est-ce qu'il y a? Tu vois qui c'est? Anna, la voisine du cinquième étage, tu vois qui c'est? Oui, oui, Anna. Je vois bien qui est Anna, oui. Anna, cinquième étage. Eh bien, elle n'existe pas. Anna aime échanger des mots sur des annonces, sur des sites de rencontres où le temps se décompte. Des petits mots électroniques venus d'Amérique. Dans la langue de Shakespeare, elle aime bien lui dire: oh Johnny, Laetitia est fidèle. Oublie-la, ce n'est pas un problème. Toi dis-moi, dis-moi je t'aime. Et moi je ne dirai rien. Dis de moi à moi je ne dirai rien. Toi dis-moi, dis-moi je t'aime. Et moi je ne dirai rien. Dis-le-moi, à moi je ne dirai rien. Anna choisit son visage et selon son humeur, elle préfère tourner la page, devenir docteur. Elle prétend être la femme de Ronaldinho, mais pour toi Tom elle veut bien lui tourner le dos. Ah Tony, Eva était fidèle. Oublie-la, ce n'est plus un problème. Toi dis-moi, dis-moi je t'aime. Et moi je ne dirai rien. Dis-le-moi, à moi je ne dirai rien. Toi dis-moi, dis-moi je t'aime. Et moi je ne dirai rien. Dis-le-moi, à moi je ne dirai rien. Anna s'appelle pas Anna, mais c'est plus chouette que Nathalie. Ça fait 6 mois que t'attends ça, elle va t'emmener dans son lit. Et tu l'attends depuis des heures, mais y a une fête chez Mick Jagger. Tu réalises là tout à coup qu'Anna n'existe pas du tout. Toi dis-moi, dis-moi je t'aime. Et moi je ne dirai rien. Dis-le-moi, à moi je ne dirai rien. Toi dis-moi, dis-moi je t'aime. Et moi je ne dirai rien. Dis-le-moi, à moi je ne dirai rien. Toi dis-moi, dis-moi je t'aime. Et moi je ne dirai rien. Dis-le-moi, à moi je ne dirai rien. Toi dis-moi, dis-moi je t'aime. Et moi je ne dirai rien. Dis-le-moi, à moi je ne dirai rien. Vous pouvez chanter, c'est facile, ça fait comme ça. Toi dis-moi, dis-moi je t'aime. Et moi je ne dirai rien. Dis-le-moi, à moi je ne dirai rien. Non mais vous pouvez chanter vraiment. Toi dis-moi, dis-moi je t'aime. Et moi je ne dirai rien. Dis-le-moi, à moi je ne dirai rien. Dis-le-moi, à moi, à moi. Je ne dirai rien. Merci. François. Quoi? C'était un truc. Quoi? C'est un truc, en fait. Ouais. Je voulais te dire...
Non, mais parce qu'il y a les gens qui sont là. D'accord, vous écoutez pas. Je voulais dire... Non, tu sais, pour la nuit qu'on a passée ensemble, je voulais te dire, merci. De rien. Nous deux, on est amoureux, même si on se connaît pas très bien. On s'aimera quand on sera vieux, on avancera main dans la main. En fait, j'en ai besoin. Voici mon ex, Jérémy, viens, on mange avec lui. Bonsoir. Et après le déjeuner, tous les trois, au ciné. Ah mais non, mais je peux pas, je suis idiote ou quoi? Je vais chercher les gosses à l'école. Je t'ai pas dit que j'avais deux enfants? Bah en fait j'en ai trois. Le premier il a 3 ans, le deuxième il a 12 ans, mais ça c'est parce qu'il est né avant. Et le petit dernier, Mathéo, il est trop mignon, il dort toujours dans mon lit. Oh dis-moi mon amour, nous deux c'est pour toujours, oh dis-moi. Moi? Oh dis-moi mon amour, un voyage sans retour. Ou pas? Tu me feras rigoler, les enfants aussi. On irait vivre chez ma mère en Picardie. Avec toi, on parlera toute la nuit. Je te ferai tous les tests de psycho de voici. Cool. Mes frères vont t'adorer, je vais te les présenter. Même s'ils sont un peu bourrus, déjà ils ne me violent plus. Cool. On ira au bout du monde, attends-moi une seconde. Ma jambe atrophiée est morte, il faudrait que tu me portes. Oh dis-moi mon amour, nous deux c'est pour toujours, oh dis-moi. Oh dis-moi mon amour, si tu m'aimes toujours. Oh dis-moi mon amour, nous deux c'est pour toujours, oh dis-moi. Oh dis-moi mon amour, si tu m'aimes toujours. Ou pas. Merci. Merci, c'est fini. Vous pouvez applaudir. T'es compliqué quand même. Parce que... Merci beaucoup. Bon, on va parler de choses un peu plus gaies. Non, en fait, on a envie de vous faire chanter. On a senti tout à l'heure avec les chœurs sur Anna n'existe pas, toi dis-moi je t'aime. Vous étiez un peu assez chaud pour chanter. On a senti chez vous ce besoin de s'exprimer. Vous adorez quand vous êtes dans une salle de spectacle, vous exprimer et chanter très fort et vous faire remarquer. Et du coup, on va vous faire chanter sur une chanson. François va vous montrer, c'est très facile. Paila papa, papa, paila papa, papa, paila papa, papa, paila papa. Paila papa, papa, paila papa, papa, papa. Bon, ok, papa, vous dites, paila, je comprends. Paila papa, ça veut rien dire du tout. Ok, je vous l'accorde. En même temps, je sais pas, tu réfléchis, tu penses à Joby, Joba, les Gypsy Kings, les rois du flamenco. Alors au niveau des paroles, c'est pareil, ça voulait rien dire du tout. Ouais, ou bababla bamboum, Little Richards, tu planétaire et ça veut rien dire. C'est clair. Ou papa outé, papa outé, papa outé, papa outé, papa outé, papa outé, tu planétaire, François, ça veut rien dire. François. Quoi? Qu'est-ce qu'il y a? Joue, lance le morceau. Je ne suis pas Baudelaire, pas vraiment primaire. Des airs de princesse sage, une blonde un peu sauvage. Une fille à papa qui fait son cinéma, craignant la violence, chantant la décadence. Je ne sais plus où je suis. Est-ce peut-être la folie? Quand près de moi il s'approche, mon cœur se décroche et je me fous du monde. Baila papa, papa, baila papa, papa, baila papa, papa, baila papa. Baila papa, papa, baila papa, papa, baila papa, papa, baila papa. Je suis
un courant d'air caché sous son lit ou sur ce poster à la place d'Adjani dans sa chambre et sa tête pleine de poésie. Je suis une petite miette qui glisse sur lui. Je ne sais plus où je suis. Est-ce peut-être la folie quand près de moi il s'approche, François. Mon cœur se décroche et je me fous du monde. Je ne serai pas Baudelaire, pas vraiment primaire, dessert de princesse sage. Mais quand vient l'orage à Paris, je ne sais plus où je suis. Est-ce peut-être la folie quand près de moi il s'approche, mon cœur se décroche et je me fous du monde. Je ne sais plus où je suis. Est-ce peut-être la folie quand près de moi il s'approche, mon cœur se décroche et ça va être bien. Chose en 10 fois plus fort. Ça vient. À droite. À gauche. Chantez drôlement bien. Je l'avais senti tout à l'heure, je vous l'avais dit. Merci beaucoup. Okay. Tu peux me passer ma guitare, s'il te plaît, François. Merci. Il y a un truc que j'ai envie de te dire, mais... Depuis tout à l'heure, je... Bah quoi ? T'es prêt ? Ouais. Putain, des mousses qui sont en train de monter. En fait, François, avant de te connaître, j'ai déjà eu une autre histoire d'amour avec un garçon. Voilà. C'est pas grave. Mais en fait, on a rien à foutre de ma gueule. Je viens de te dire, j'ai couché avec d'autres mecs et tu me dis, c'est pas grave. C'est pas grave. C'est pas grave. C'est pas grave. Si, c'est grave. Bah non, c'est pas grave. Ok. Ok. Parlons d'autre chose. Est-ce que vous donnez des petits... Je peux vous poser une question ? Je sais, ça, c'est déjà une question. Une deuxième, est-ce que vous donnez des petits surnoms à votre copain ou votre copine, votre mari, votre femme ? Enfin, si vous n'êtes pas célibataire, bien sûr. Ah merde. Ah ouais, d'accord. Mais vous êtes tous célibataires, d'accord. Ok, tous, ok. Je savais pas que c'était... C'est, ils font des soirées spéciales à la manufacture chanson, rencontre en fait. Ils m'ont pas dit. D'accord. Faut croire. Non, il y a des gens qui se donnent des petits surnoms. Vous, si vous êtes avec quelqu'un, vous l'appelez Simone, passe-moi le pain. Dou. Dou. Comme le département. Dou.
D'accord. À part d'où Non ? Chaton. Chaton ? D'accord. Oui. On parle d'une petite boule de poils qui vient à peine de naître, dégueulasse, qui pue de la gueule, le pâté. Et quand vous êtes avec votre copain... D'accord. Non, mais c'est intéressant. Non, je suis sûre qu'il y a mieux comme surnom. Merci pour votre participation à tous. Mon petit taliban, il n'est pas musulman. Il déteste les armes, les chiens et les enfants. Mon petit taliban, de ses yeux il s'échine à regarder les femmes plutôt que sa copine. Et sa copine c'est moi. Il me demande souvent, tu comptes sortir comme ça, en robe et sans collant. Mon petit taliban, j'adore le provoquer. Il n'est même pas méchant, il me fait rigoler. Mon petit taliban, m'éloigne tes fenêtres. A-t-il peur que je tombe ou qu'un voisin me guette? Alors je fais exprès, je déchire mes habits. Dans la rue ça me plaît, voir ses yeux tout ébahis. Mon petit taliban, il aime avoir la paix. Je l'énerve souvent, il est jaloux en secret. Petit taliban, je l'aime lorsqu'il me gronde. Je ne suis qu'une enfant sous ses idées profondes. Pala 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 pa, vieille comme le monde. Pala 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 pa, pala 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 pa. Merci pour lui. Merci beaucoup. Merci. On arrive un peu à la fin du concert. Oh bah oui. Après, ben voilà, vous pourrez accueillir Sang, qui va venir chanter juste après nous, avec son accordéon. Et... Pourquoi tu fais comme ça pour dire ta machine? D'accord. Pourquoi tu dis ça, plus ou moins gros? Et alors, du coup, ouais, merci. Pour la dernière chanson, en fait, moi, j'ai une chance particulière. On dit un peu qu'on est nul en langue en France par rapport à d'autres pays en Europe, notamment en anglais. Vous êtes d'accord avec ça? Oui. Eh ben, en fait, moi, j'ai une chance toute particulière, c'est de parler parfaitement bien anglais, ma mère étant américaine. Elle n'est pas muette, ta mère? Je croyais qu'elle était muette. N'empêche qu'elle est américaine. Et du coup, j'ai eu en fait une idée que j'ai trouvée assez marrante, c'est de traduire des proverbes, des expressions françaises mot à mot en anglais, ce qui parfois ne veut pas dire grand-chose. Et voilà. Du coup, j'ai fait des petites pancartes. Voilà, un petit jeu de devinettes pour vous aider si vous faites partie de ces fameux Français un peu nuls en anglais. Voilà. Est-ce que vous voyez un peu... n'y voyez rien de grossier? Alors, essayez de deviner le premier proverbe. Vous êtes déjà venu au concert ou quoi? Avoir la langue bien pendue, bravo. Qui a dit ça? Levez la main, n'ayez pas honte. Comment vous appelez? Oui, vous. Comment? Cathy. Alors, on applaudit très fort Cathy. Alors, deuxième proverbe. Avoir une grosse dent, c'est pas une expression, ça n'existe pas, monsieur. Un arracheur de dents. Ah non, ça pourrait être ça, mais c'est pas ça. La tête dans le sac. C'est une dent. Mais qui a dit ça? Mais qui a dit ça? Levez la main. Vous appelez comment?
Mais on applaudit très fort Adrien. Ensuite. Non, c'est pas ça, mais ça pourrait être ça, mais c'est pas ça. Qu'est-ce qu'il fait, ce chat? Il crie. Il appelle, en fait. Il appelle quelqu'un. On dit... Non, ça pourrait être ça, mais c'est pas ça. Appelons. Bravo à tous, on vous applaudit. Un chat, un chat. Ok, ensuite. Alors, qui l'a dit en premier? Alors, on applaudit Olivier. Ok. Ça, on l'a déjà fait. Alors ça, vous voyez ce que c'est? Bah oui. Qui c'est qui a dit ça? Qui a dit ça? Alors, comment vous appelez, mademoiselle? Alors, on applaudit très fort Lorraine. Ensuite. Qui a dit ça? C'est Cathy. Mais c'est Cathy, mais on l'applaudit, mais elle est trop forte, cette Cathy. Alors, ensuite. Ils sont dans quoi, ces personnages? De beaux draps. Bravo, monsieur, comment vous appelez? Dorian. On l'applaudit très fort, Dorian. Ok. J'aimerais, en fait, dans ma vie, c'était mon rêve d'être animatrice télé. Mais voilà, j'ai jamais réussi. Voilà. Ce soir, c'est un peu une petite victoire. Parce que je vois que vous riez, vous participez, et ça me touche beaucoup. Voilà. Ensuite. Bah vas-y, toi-même. Qui a dit ça? Bon, on l'applaudit très fort encore, cette demoiselle qui connaît toutes les réponses. Et la dernière, c'est un peu difficile. Pardon? Ah, vous l'avez dit en chœur, vous êtes deux et on vous applaudit très fort. Voilà. Donc, moi, il y a un proverbe français que j'aime beaucoup, que vous devez sûrement connaître, qui dit « Dans la vie, on ne peut pas tout avoir. Le beurre, l'argent du... » et alors, excusez-moi, il y a des versions grossières. Moi, j'ai grandi à Lyon. Enfin, ma maman... Enfin, on est arrivé à l'âge, quand j'avais 4 ans, à Lyon. Et avant, on était à L.A. Et voilà. Et ma maman, elle m'a appris le sourire de la crémière. Et la chanson, ça s'appelle Le sourire de la crémière. En anglais, ça se dit... The Dairymaid Smile. Don't worry, j'ai bien fait de faire les pancartes. Ok. Go. You know I have a tongue while hunger to tooth against you. You. Let's go look at the cat, your teeth, S3 in the parquet. Minute butterfly, the rat squeeze the ship, you're in ice. Shit. Go cook yourself an egg or are you flying your feathers? Oui, tout ça pour ça. Far from the ice. Far from the hurt. You love me to die. Love makes you blind. Can have it all, the butter, the money, and the dairymaid smile. The dairymaid smile, free fall. Army to the tissue, salt the bear skin before killing. It's not easy to dream to break the free legs of a duck. Ça, c'est un canard. Army to the tissue, salt the bear skin before killing. It's not easy to dream to break the free legs of a duck. Far from the ice, far from the earth. You love me to die. Love makes you blind. Can have it all, the butter, the money, and the dairymaid smile. The dairymaid smile. Far from the ice, far from the hurt. My heart is here. You love me to die. Love makes you blind. Can have it all, the butter, the money, and the dairymaid smile. All together. Far from the ice, far from the heart. You love me to die. Love makes you blind. Can have it all, the butter, the money, and the dairymaid smile. Can sing with me. Far from the ice, far from the heart. You love me to die. Love makes you blind. Can have it all, the butter, the money, and the dairymaid.
connaissent pas une jolie chanson. Pop from the ice. Pop from the heart. Pop from the earth. You love me to die. Love makes you blind. Bien habitant. The butter, the money. And the day we met smile. The day we met. C'était encore plus pourri que la première fois avec les patineurs artistiques. On va le refaire. Vas-y. The dear we made. Thank you. Et bonsoir. Ciao, bye bye. C'était Cécile Hercule. C'était François. Et merci d'applaudir comme il se doit aux lumières Antoine. Et au son Antoine. Salut, ciao, bye bye.